А Ухтаын пасйисны Сабантуй. Башкир да татаралысь гаж котыртісны культура паркын. Та дырйи йӧктісны, сьылісны да чӧсмӧдлісны гӧсьтъясӧс вужвойтырлӧн нурӧн. Кыдзи Сабантуй пасйисны карын, тӧдмаланныд водзӧ миян сюжетын. Асывсянь Ухта весьтын гӧгралісны кымӧръяс. Но ичӧтик зэр эз торк нуӧдны медся радейтана гажъяс пиысь ӧтиӧс, кодӧс пасйӧны тані 2002-ӧд восянь. Сабантуй — гӧрлӧн гаж, татара да башкиръяслӧн традиционнӧй праздник. Нуӧдӧны тувсовъя гӧра-кӧдза бӧрын. Культура да шойччан паркын тырыс йӧз, верстьӧяс и челядь, став арлыдаӧс. Веселье, песни, танцы. Тайӧ кореш, национальнӧй ворсӧм. Быть бӧрйӧны медся ён батырӧс, кодлы козьналӧны меж. Челядь радейтӧны ворсны, посниясӧс миян пыдди пуктӧны, ӧд найӧ кутасны видзны традицияяс. В первую очередь мы стараемся привлекать как можно больше молодёжи. Ми медводз корам том йӧзӧс, челядьӧс. Менам тшӧтш ичӧт челядь, нылӧ йӧктӧ быдсикас танец, ми кӧсъям, мед том йӧз эз вунӧдны чужан кыв, культура, вужъяс. И медым миян кар аддзыліс, мый эмӧсь башкир, татараяс, мый ми олам Россияын, ёртъяс моз, и гажӧдчам ӧтвылысь. Концерт заводитчӧ уна гӧсьтъяслӧн чолӧмалана кывъясӧн. Гожся сценаын шыладъяс оз дугдывны юргыны. Артистъяс сьылӧны татарскӧй, башкирскӧй кывъясӧн, рочӧн да комиӧн. Этот праздник, он демонстрирует, наверное, основные традиции. Тайӧ гажыс петкӧдлӧ войтыръяслысь традицияяс, культура. И тӧдчана, мый миян республикаын олӧ 120 сикас национальностя йӧз. И эм позянлун тӧдмасьны мукӧд войтыръяслӧн культураӧн и ёртъяс моз вочаавны выль лун. Сабантуйын уджалӧ уна площадка челядьлы и верстьӧяслы. Позьӧ тышкасьны мешӧкъясӧн, киясӧн лэптавны гира, ворсны турунвывса хоккейысь, кыскавны гез, котравны мешӧк пиӧн либӧ карнанӧн. У нас Сабантуй в Ухте настолько уже многолетний. Сабантуй Ухтаын важся гаж нин. Йӧзыс став ордйысьӧм йылысь тӧдӧны, асывсянь локтӧны. Оз ков некодӧс чуксавны, ышӧдны. Миянлы весиг козиныс оз тырмыв, быд во унджыкӧс дасьтам. Йӧзыс ӧта-мӧд бӧрся локтӧны коставлытӧг, окотапырысь и верстьӧяс, и челядь, нывъяс и зонъяс. Сабантуйын ворсӧмъяс кежлӧ ёна дасьтысьны оз ков, но эм гоз-мӧд венласьӧм, кодӧс оз быдӧн вермы вӧчны: кавшасьны сюръя вылӧ да судзӧдны козин. И медшӧр венласьӧм — национальнӧй тыш, кореш. Боечьяс зільӧны ӧта-мӧдсӧ пуктыльтны ковёр вылӧ, тадзи тӧдмалӧны батырӧс. Если человек не занимался никогда. Мортыс кӧ некор эз вермасьлы, тайӧ зэв сьӧкыд. Кор ме томджык вӧлі, ачым занимайтчи, кужӧмлунӧй колис на. Том йӧз менам паныд вермасисны. Налы эм на кытчӧ сынны, тайӧ традиция, и торкавны оз позь. Вот эта национальная борьба и праздник Сабантуй. Сабантуйын вермасьӧны батыръяс, батыр сідзкӧ медся ён. Тышкасьӧны национальнӧй правилӧяс серти, честнӧя, конйыштӧг да чужъясьтӧг. Медся ёнъяслӧн вермасьӧмъяс, гажа конкурсъяс, шыладъяс, йӧктӧмъяс, козинъяс — та вӧсна и радейтӧны Сабантуй, татара да башкиръяслысь гаж. Праздник отличный. Давно хотел на него попасть, всё никак не успевал, возможности не было. А вот в этом году получилось. Конкурсы классные, на столб классно ребята полазили, молодцы. Мне очень понравилась атмосфера этого конкурса, потому что это очень всё было энергично, всё красочно, красиво и поднимает настроение. Мне понравились эти мешочки. Ещё мне понравился вот эта штучка и песни. И та вӧсна оз ков майшасьны, мый во мысти и 10, и 20 во мысти ухтасаяс, башкир, роч, татара, комияс, став национальностя йӧз, кодъяс олӧны Ухтаын, чукӧртчасны пасйыны мича да шензьӧдана гаж — Сабантуй. Татьяна Супряткина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.